Best du uk jewast? Jo, ekj uk. Hast mie doa noch jeseenen? Nä? Na, oba ekj wia doa gaunz kloa. Waut, Miss Henry bie hia? Oh, okay. Dankscheen, dan woa ekj am nenloten. Jo, thanks, Becky. Okay, bye. Dach. Dach, du wust met mie räden? Jo, ekj well, sat die dol. Daut es een scheena Dach hia. Jo, daut es. Soo, saj mie, Henry, woo lang hast du hia aul jeschauft? Daut sent nu een Moonat, jo. Een Moonat. Een Moonat. Okay, weetst, ekj haud dit noch never soo jedonen. Ekj weet nich krakjt, woo ekj daut sajen saul. Oba wie motten die gonen loten. Okay, dan seen wie ons morjen. No, no, no. Komm trigj. Du hast mie nich rajcht vestonen. Du saust morjen äwahaupt nich nenkomen. Ah, mie haft lang een Dach aufjefält. Dankscheen, seen wie ons Donnadach. No, no. Du saust no Hus foaren, diene Mumkje daut sajen, daut du hia nich mea Oabeit hast. Pff, waut wudd ekj to miene Mumkje läajen? Kaust du Enjelsch? Jo, little, little. Okay, dan woa ekj die daut mol jlikj too sajen. You're fired. Jo, du best uk een feina Frint. Dankscheen. No, vejät waut ekj jesajcht hab. Diene Tiet hia es opp. Du motst die eene aundre Oabeit sieekjen. Na, daut es noch jlikj Klock 5. Un to waut wudd ekj mie aundre Oabeit sieekjen? Ekj kjrie hia jenuach betolt. Dankscheen. Ekj woa dit noch eemol proowen to sajen. Wie wellen een aundren Mensch aunnämen toom diene Oabeit doonen, wiels du best doa nich too to brucken. Von nu aun hast du hia kjeene Oabeit mea. Hast vestonen? Oh. Hia, ekj woa die dän latsten Check noch jäwen. Wensch die daut Baste. Ieeschte April, daut es een feina Spos.